Karabük'te demir kesme makinesinin altında kalan şahıs kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olay Safranbolu Küçük Sanayi Sitesi'ndeki bir iş yerinde yaşandı. 63 yaşındaki Mehmet Çevik devrilen demir kesme makinesinin altında kaldı. Yaşlı adamı hareketsiz halde gören vatandaşların durumu bildirmesiyle olay yerine polis ve sağlık ekibi gitti. Ağır yaralanan Çevik makinenin altından çıkartılarak hastaneye kaldırıldı. Yaralı şahıs kaldırıldığı hastanede tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.